Herkese selamlar. Bildiğiniz gibi daha önce Apex Legends 2.0 hakkında bir video yapmıştım ve o video gerçekten çok fazla ilgi gördü. Henüz izlemediysen bu videoyu izlemeden önce sağ üstteki linkten o videoyu izlemeni öneririm. Bu ilgi gelince ben de düşündüm acaba biraz daha araştırıp yeni bilgiler, yeni sızıntılar bulabilir miyim diye ve buldum. Elime birkaç tane taze bilgi, bazı sızıntılar ve kulislerden duyduğum dedikodular geçti. Bunları sizler için derledim. Ama videoya geçmeden önce bir konuyu netleştireyim. Çünkü önceki videoda bu çok sorulmuştu. Apex Legends Mobile geri gelecek mi? Bu konuda bazı kaynaklardan bazı bilgiler aldım. Bazı sızıntılar var. Mobil versiyonunun 2.0 ile bağlantısı olduğu gözüküyor. Eğer Apex Legends Mobile'ın geleceği hakkında ayrı bir video istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok fazla istek gelirse onun için de bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi gelelim asıl konuya. Bugün 3 tane ana başlıktan bahsedeceğim. Bunlar tabii ki %100 kesin bilgiler değil, bazı sızıntılar ama ben az sonra bahsedeceğim özelliklerin yüksek ihtimalle oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Ben bu üç özelliği kendi heyecan seviyeme göre sıraladım. Yani benim için en önemli olan en sona bıraktığım. Siz yorumlarda hangisini daha çok beğendiğinizi, şu gelsin, bu gelmesin dediğiniz özellikler varsa mutlaka yorumlara yazın. Her yoruma dönmeye çalışıyorum zaten, bilenler bilir. Yenilik Movement'la ilgili duvarda yürüme özelliği. Bildiğiniz üzere Titanfall serisiyle Apex Legends serisi bağlantılı ve iki oyunda ortak çok fazla mekanik kullanılıyor. Söylentilere göre duvarda belli bir süre yürüme ve dar alanlarda duvardan duvara zıplayarak yürümeye devam etme gibi özellikler eklenebilirmiş. Fikir oluşturmak için birkaç Titanfall oyun videosu buldum ve arka plana ekledim. Bu perk büyük ihtimalle Skirmish karakterlerine gelecektir diye düşünüyorum. Daha net bir şey yok tabi. Movement ustası arkadaşların şimdiden gözlerinin parladığını düşünüyorum ama Movement'tan nefret eden arkadaşlar umarım küfür etmiyorlardır. Belki Evo Update ile alınabilecek bir özellik de olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelmeli mi? Gelmemeli mi? Gelelim ikinci gelecek özelliğe. Bu özellik yıkılabilir yapılar. Birçok oyunda yıkılabilir yapı mekaniği var. PUBG, Call of Duty ve en önemlisi Battlefield serisi. Eğer bilmeyenleriniz varsa Apex Legends ve Battlefield aynı firmanın oyunları ve bu özellik de ileriki zamanda ekleneceği kesin gözüyle bakılan özelliklerden biri. Bu yıkılmanın sıradan bombalarla olacağına inanmıyorum. Yani Arcstar'la veya diğer el bombasıyla binaların yıkılması biraz anlamsız olur. Ama Fuse, Matt Maggie veya oyuna yeni gelecek hero'ların ulti ya da taktik yetenekleriyle olabilir diye düşünüyorum. Veya yerden alacağımız C4 ile tuzaklarda kurabiliriz. Ben böyle bir özellik gelmesini çok isterim çünkü bina içi çatışmalardan nefret ediyorum. Bana açık alan birkaç tane de kayı olacak. Bu yıkılabilir özellikler için her yapı mı yıkılacak Fortnite oyununda olduğu gibi yoksa belli başlı yapılar mı henüz belli değil ama ben hepsinin yıkılabilir olacağına inanmıyorum. Zamanı gelince göreceğiz. Siz bu özellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bütün binalar yıkılmalı mı yoksa şu anki olduğu gibi hiçbir şekilde yıkılmamalı mı? Gel gelelim benim en çok beklediğim özelliğe. Öncelikle bu özelliği bu kadar istememin sebebinin gameplay ile hiçbir ilgisi yok. Ben gerçek hayatımda bu tarz durumlarda mutlu oluyorum. O yüzden oyuna da gelsin istiyorum. Çok uzatmadan söyleyeyim. Değişken hava durumu. Umarım bu mu dememişsinizdir. Birçok oyunda kar, yağmur, fırtına, sis gibi etkenler var. Hangi oyunlarda var dersek PUBG'de sis ve yağmur bir ara çok fazla kullanılıyordu. LoL haritalarında bir ara kar yağmıştı ki çok güzel duruyordu. Apex Legends'ın mobil versiyonunda kar ile ilgili bir gameplay buldum. Ama bu sızıntı bir görüntü mü yoksa oyunda bir ara gerçekten var mıydı bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız beni de bilgilendirirseniz çok sevinirim. Ama öyle ya da böyle Apex Legends Mobile'da bu özelliğin olduğu anlamına geliyor. Bu durumsa Apex Legends Mobile ile 2.0 bağlantısını daha da güçlendiriyor. Yıllar önceden bir Apex Legends yağmur ve kar fırtınası görüntüsü buldum. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Rastgele haritalarda yağmur, kar ve fırtına şeklinde olabilir. Eğer default olarak haritalarda yağmur ve kar efekti olmayacaksa diğer bir ihtimal ise Apex Legends Mobile videosunda olan hava durumu değiştiricisi. Eğer bu şekilde olacaksa da harita başlarında karlı ya da yağmurlu olarak başlamayacaktır. Ama belli bir bölgede kontrol merkezlerinde kullanıcılara etkileşime girdiğinde kar mı yağsın, yağmur mu yağsın, sis mi ortaya çıksın diye harita genelinde seçebileceklerdir diye düşünüyorum. Bu özelliği seçen takıma çok büyük artları olacaktır diye de düşünüyorum ayrıca. Storm Point haritasında eskiden fırtınalar uzaktan gözükebiliyordu ve bazı ekranlarda hava durumu görülebiliyordu. Buna benzer bir özellik eklenecektir diye düşünüyorum. Biraz da sızıntılardan bağımsız bir beyin fırtınası yaptım. Bu hava durumuyla ilgili neler eklenebilir diye. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle birazdan söyleyeceğim durumlar oyuna eklenirse tadından yenmez diye düşünüyorum. İlki yağmur. Normal yağmur göze güzel gelebilir. Belki etrafta duyulan sesleri de bir tık azaltabilir ama benim
Benim fikrimce normal bir yağmur değil de yağan asit yağmuru olsaydı ve size hasar verseydi. Kontrol merkezlerindeki takım asit yağmurunu seçtikten sonraki 1 ya da 2 dakika boyunca haritanın her tarafında asit yağmuru yağdığını düşün ve dışarıda kalan oyuncular yavaş yavaş 5'er, 10'ar, 20'şer damage yemeye başlıyorlar ve damage yememek için yapabilecekleri tek şey bir çatı altına girmek. Oyunu daha heyecanlı bir hale getirmez miydi bu durum? Diğer aklıma gelen şey ise sis. PUBG oynarken çoğu oyuncu sisten nefret ederdi. Ben de onlardan biriydim. 2 metre uzağa göremezdik. Adeta bir korku filmi havası vardı. Peki Apex Legends'ta sis geldiği zaman sizin için sadece Raken bu turu hero'lar görebilse ve takım arkadaşlarına bilgi verebilse çok iyi olmaz mıydı? Son düşündüğüm şey ise kar yağması durumu. Kar yağdığında hava gitgide soğuyacak ve soğuktan belki hasar, belki de hareket cezası yiyecek dışarıda kalan oyuncular. Isınmak için ise Heat Shield benzeri bir özellik kullanılması gerekecek ve bu kullanıldığında hareket hızı eski haline geri dönecek. Ve belki belli bir sınıf, örnek veriyorum kontrol sınıfı bu soğuktan etkilenmeyecek. Bence bu seçenekler oyuna eklenirse tek düzelikten uzak ve 2-0'a geçmeye değer bir oynanış gelir diye düşünüyorum. Şimdilik sızıntılar ve benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer paylaşmak istediğiniz fikirleriniz, sızıntılarınız varsa her tavsiyeyi açığım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol headshotlar. One less enemy.